Потому что
бағыт өз неге келгеніңізге? Және де өзі сондай жылы, қыз позитивный, қыз өмірге деген көзі ашықта, маған соңыз сонатта ғыркенің бар ғой. Және де жастан жас қазір қосып айтып, осылай жыл сайын тойлады, осылай біз бас қосып отыра берейік. Ой, жалға! Сынды қарандаш тұстар, қандай күшті. Достар, уже 29 күні түнгі нөлмелде біз үш кафеге келіп, оған күн бастап кеттік. Бүгін қазір уже 30-ы. Әлі мені 5-ақ адам құқтады, но сонда да мен көңіл кейім түсірмейді ол. Ничего нормально. Қасына отбасы бар. Нұрайы бар, главный жан подругасы құқтап атыр болды. Соған не жетсін, все. Қас киімді. Я киімді, аяқ киімді ауыстырып алдым. Удобно болды. И үстіп гүлмен. Қазір сағат неше? Ойбай. Бірде прогуляция жүрміз. Ертең екеуміз Гавайға барамыз, берсе, сондықтан әзірге сүйіп жүрміз. Мамалар үйге кетіп қалды. Так. Деген. Мен туған күні. Магазин кетіп туған күнім айтып отыр. Рахмет, рахмет. Иә, сол. Қуанамын айтыр, мен 5-ақ адам құттықтады. Рия деп жатыр. Обидно, что 5-ақ адам құттықтаған. Зато отбасы құттықтады, так что қыз бар ғой. Қай кеткен ғой деймін соң түске басталып алып дәптер. Біз сол мен туған күнінен кейін кафеден кейін прогуляция кейін жүрміз сағат уже 2 болды. Біз жүрміз. Гүлмен күшті фотоға түстік. Қарандар, қандай күшті болған, соска болған. Вот. А мен киім шешіп тұрсам, и маған обидно болады. Ой, блин! Я еще раз захожу. Ты же что? Блин! Ой, блин! Ты что, блин? Да, легкий режиссер. Все, надо стартовать. Достар, привет! Всем сағат қазда бет көбір болды. Мен апортқа келдім. Осылай горилла мен сэндвич алып алып, мүкөсік тұтырым. Ол енді келе жатыр. Қазір екеміз бірге Гавайяға кіретін боламыз, шомыламыз, короче. Туған күн солай бастап жатыр. Достар, мен анда пакетпен Гавайяға келдім. Мүкөс әлі жоқ. 2 сағат болып қолыз күтшілер ме? Вообще, вообще бар ғой. Представляете, мен мүкөсті 3 сағат күттім. 3 сағат. Он мені 3 сағат күтсе өліп қалатын еді. А мен оны 3 сағат күттім. Ол даже 15 минут күтсе жындан шығады да. А мен оны 3 сағат күттім. Вот она, вот. Вот она. Достар, біз наконец-то Гавайға кіріп жатырмыз. Наконец-то. 3 сағат күтіп. Вот так. Все. Достар, біз жанлеп жатырмыз. Кайф. Все, біз болдық, шығып жатырмыз. Телефонды тастап кеттік ішке и телефонсыз жүрдік қой, короче. Гавайдан шығып киноға келдік. Келдім, точнее. Нұрай кетіп қалды. Мамасы шақырып, и мен бір өзім келдім. И бүгін бірінші рет алғаш рет мен Марвелді киносына кірейін деп жатырмын. Это мен үшін шок жаңалық, потому что мен Марвел вообще көрмеген, мен қызықпаған. Но ошолы көрейінші дедім. Может, вдруг ұнап қалады. Вот. Вот.
Ну, может, помню, совет уже. Тем как перебот. Кино потеряли еще. Жарым совет буду. Жарым совет талан, да? И келеп, кешену койсын берген тортын жеп жатырым. Мен тотып отырам, дам күштікен. Достар, мен инстаграмда туған күлім қалай өткені толып бар. Так что со жаққа барып өтіп, фотоларды қарап, лайк басын. Вот, недавно я тоже салкуан болатым, так что тезрек меня.